Silhouette. Taxi. Favor taxi. Minokkia kojaun. Ei, kuopu! Yn ymwneud sy'n gen ti fwy o bwff yn atref? Ie, yn ymwneud bod o'n byd ond pwff. Trefor y tit! Nol. Mae'n wir, beth mae'n rhaid amdano chdi, Trefor? Be? Ti yn thick as shit. Happy days, Trefor. Mae'n cael fi tyn y taxi, Tiddles. Wys yn dweud? Och, a fi! Dad, yr astra gwyn, mae'r hen o lwynion. Ti'n rili glyfar, Trefor. O, dos y diced! On my way, boss. Dwi'n ystyrbio, gobeithio. Safety belt, socia! Chwarae teg!